Nos ta hasi kontakto ku nos koresponsal aya den kayanan di Leeuwen. Pero manera boso a kustumbrá di nos, nos ta bai hasi un palabra di orashon promé ku nos kuminsá ku nos programashon. Nos ke invitá bo pa kaminda ku bo ta, bo baha bo kabes segun ku nos ta bai yama riba e nòmber di Dios i ku ta nos Tata den shelu. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Danki pa e mainta, danki pa kada un di nos oyentenan ku ta e awe mainta den sintonia huntu ku nos. Nos ta spera ku kada un kansion ku ta deleitá awe mainta por toka nan kurason i tambe pa esnan den kaya di Leiweg pa asina nan tambe por haña un parti di bo awe mainta, Señor. Nos ta pidi tur esaki den nòmber di Cristo Jesus. Amen. I awor sí, nos ta kla pa ranka sali ku nos promé kansion. Nos ta bai ku un tremendo mensahe den kanto titulá Ora Nos Yega Shelu. Canta di amor di Cristo, di su gracia y bondad. Nos lo tin luga den shelu, gloria pa eternidad. Ora nos ta na shelu, paz y gozo eterno nos lo tin. Nos lo tin, Nos lo nos lo mira Jesus y haya bendicion sin fin. Aki nos ta peregrino, nubia skur ta stroba nos. Ma den shelu tur lo kambia, no tin sombra serka Sombra serka Dios. Dios. Ora nos ta na shelu, paz y gozo eterno nos lo tin. Nos lo tin, Nos lo nos lo mira Jesus y haya bendición sin fin. Bendición sin fin. Fiel en Cristo nos lo sigui, nos lo sirve cu amor. Ora nos lo mira Cristo, recompensa tin sigur. Ora nos ta na shelu, paz y gozo eterno nos lo Nos tin. lo tin, Nos lo nos lo mira Jesus y haya bendición sin fin. Ora Ora nos nos ta ta na na shelu, shelu, paz y gozo eterno Dios lo Nos tin. lo tin, Nos lo nos lo mira Jesus y y haya haya bendición sin bendición fin. sin fin. Ki dushi kantika, ki dushi kantika. Nos tin un yamada den aire. Yamada, bon tardi. Bon tardi. Yamada tin un petishon pa un kantika? Sí, sí, mi ke kanta, mi ke tende kantika 341, Na Dios sea gloria. Na Dios sea gloria. Ki bunita kantika. Na Dios sea gloria, gran kos la hasi. Lastima e mundu i su Yu eksponí, ku a duna su bida pa kita piká i porta. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Kristu Hesus. I gloria dun'é ku a salba nos pa krus. Redenshon kompleto Dios a primintí na kada kreyente ku Kristu pidi. Maske pekador ora ku e kere, na e mes momento pordon tin den dje. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I e grana Tata pa Kristu Hesus i gloria dun'é ku a salba nos pa krus. Alab'é, alab'é. Laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Kristu Hesus i gloria dun'é ku a salba nos na krus. Gran kos el a siña, gran kos l'a hasi i grandi t'e kosnan na nos primintí. Mas puru, mas grandi i dushi lo ta ku na su binida nos tra transformá. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Kristu Hesus i gloria dun'é ku a salba nos pa krus. Amen amen. Nes momentonan ke mi ke kanta Hala mi serka, mi ta di bo Dios, m'a tende bo bos ku ta konta di amor. Oyentenan bosnan sa tende e kantika aki den bosan kas mainta asin'aki ora bosan ta drecha pa bosan bai iglesia. Radio oyente, mi ke pa bo kanta huntu ku mi unda ku bo ta na bo radio, den kas, den auto, na trabou, unda ku bo ta, mi ke pa bo skucha e kantika aki i tenele den bo kurason. Mi ta di bo Dios, m'a tende bo bos ku ta konta di amor. Ma mi ke subi den brasa di fe i ta mas serka Señor. Si ala mi mas serka di bo, Serka e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Konsagrá mi awor na bo obra, Dios, dor di grasia divino. Mi alma ta mira. mira ku fe na bo, pa mi ta mas serka bo. Si ala mi mas serka di bo, serk'e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. O e goso di un momento so, ku m'a pasa serka bo. Ku marudia huntu ku Señor e den komunion ku Dios. Si ala mi mas serka di bo, serk'e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Si ala mi mas serka di bo, serk'e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Estimado oyente, kiko Pasku ta nifiká pa bo? Mi ke pa segun ku bo ta disfrutá di e transmishon aki, bo para ketu na e pregunta aki, Kiko Pasku ta nifiká pa bo? Awo nos ta bai over pa nos koresponsal aya den kayanan di Leiweg. Nos ta pasa over pa nos koresponsal. Nos radio oyentenan y tambe e hendenan cu ta sigui nos riba e plataform online. Aymeinta nos ta transmiti via via direct via Leiweg. Caminda nos ta bay entrevista algun hendenan y nos ta bay puntra nan kico Pascu ta nifica pa nan. Manera televidentenan me ta mira kaya ta hopi druk. Sí, e hendenan ta bezig ta hasiendo nan komprasnan. E ata mi ta mira un señorita bunita, mira un dama bunita ta bin aya. E tin su tas ku su kosnan den man. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia, jefrou. Bon dia. Jefrou, mi por hasi bo un pregunta? Mi ta hopi por aki, pasobra mi ke kumpra algun kosnan. Oh, pero solamente mi kier a puntra jefrouw, kiko Pasku ta nifiká pa bo? Kon sigur ke men kiko Pasku ta nifiká pa mi? Sí, pasobra mi ta mira bo tur druk ta bezig ta kumpra kos keseinan. Sigur ta mira, Pasku ta nifiká pa mi shop by goal, mi bo ta mira ki Pasku pa mi kolonia nobo di Versace ki. Esaki tambe, Giorgio Armani. Awor ki mi ta un tas ku mi a mira di Alexander McQueen, un nieuwe, dus esei mi ke bai kumpra promé ke kaba. Awel bon. Jefrouw, tur kos bon? Pasa un felis dia. Danki. Sor, otro bia mi ta bai mas largu dor ku e tienda ta sigui sera ta lockdown, dus bo mes sa shop bai gol. Ayo. Awel bon, tur kos bon. Wel wel, televidentesnan ta mira. Pa e, pa e ruman aki. Pasku ke mendi pasa den tur e winkelsnan, e lugarnan ku ta mas karu, kumpra kos karu, bisti paña nèchi, ku tur eseinan. Nos a sigui ku nos transmishon den kaya di Leiweg. E e e e Ta ken ta ki esaki? Meneer, meneer, bai poko poko, meneer, poko poko. Ki señora di? Poko poko? No, no, mi ke men bai un tiki trankil, sosegá. Mi ta mira ku meneer ta, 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 ta selebrando. Meneer ta, ta Pasku meneer ta selebrá? Kiko? Pasku? Kiko koi ta? Wèl, laga mi splika meneer ku nos ta di e Radio Refugio, di Televishon Refugio i nos ta bezig ta entrevistá algun hendenan den kaya pa nos sa kiko Pasku ta nifiká pa algun hende. Kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Pa, pa, Pasku pa mi ta bebementu. Nos ta bebe awe. Ki dia ta Pasku atrobe? Bin, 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 un di bin? Dia 25 di desembro. Awe nos ta bebe 25. Fe 20 nos ta kuminsá bebe. Be, fe 20 bai kaba na dies. Di dies di januari ta forma. Si. Awe bebe ta dies di januari yo. Nos ta, ah, señor ta mira mi aki? Na mi bòt mi tin ku mi bebe. Awel, meneer, meneer, bai poko poko, meneer a tende, poko poko. Poko? No ta bai poko poko. No ta bai poko poko, señor. Awor aki, señor ta mira mi aki, mi a kabi dal un bòt di rom. Awor aki nos ta sigui aki, tres bòt di rom mi ta bebe awe, señor. Awel, meneer, laga nos bisa te mas aki rato, kuida kurpa, bai poko poko, meneer. Awel, si, señor. Dios bo mira mi, bin ku un bòt pa mi tambe. Akinan nos por mira, pa e maner aki, su Pasku a kuminsá kaba. E ta bezig ta selebrando su Pasku, pero na su mes manera. Nos ta bai bèk pa studio. Kayanan ta kayente mene mi ta mira Chetty, bai poko poko Chetty, anto no lubida di selebrá, so e meneer ta a pesar ke meneer ta bebe, el a laga sa si ke ta selebrando. I awor aki nos ta bai pasa pa algun kantika. Nos ta bai pasa pa algun kantikanan. Tin un hende awe meinta ku tin un petishon den oyentenan. No te oh. Ah, no sa tende. Sí, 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 nos ta keda tende e cuento que sonan. Mi bai, unda mi ta, ta Dios su man ta guia mi. E ta guia mi, e ta guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Algun bes den lugar tristu, algun bes den goso di Eden, den kalmo of den tempestad, tòg Dios su man ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. Ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel. Ta su mes man ta guia mi. Mi man pone den di dje sin kea. sigui sin murmura. No importa kiko pasa, basta ku Dios su man ta guia nos. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel. Ta su mes man ta guia mi. Ora mi trabou kaba. Victoria pa gracia gana. Ni pa morto lo mi no hui. Basta cu Dios su man ta guia mi. Si E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. Ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel. Ta su mes man por guia mi. E ta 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 guia mi. Ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel. Pa su mes man por guia mi. Dios guia mi. Dios guia mi. Dios guia mi. Dios guia mi. Nos ta tuma nota ku kaya ta poko débil na e medidanan di corona, pero laga nos ban komplasé tòg, anto laso sigui intentá tanten ku nos ta bezig ta rekobrá nos kantikanan, nos ke pasa bèk pa lusi den e kayanan di Leiweg. Televidentesnan, nos ta i bèk den kaya di Leiweg. E druk den kaya a baha un tiki. Awor ki ya ta merdia, pero nos a sigui entrevistá nos hendenan den kaya i nos a puntra nan, Kiko Pasku ta nifiká pa nan? Ata mira mi ta mira un maner ta bini ya. Oh, e ta un maner elegante. Tin tas den man. E ta maner mustra manera un hende importante. Politico meneer ta? Esaki ta pasa ku pa kolmo nèt awe awe ku ta Pasku, minister a disidí na buta un reunion pa nos por wak kon nos ta hasi supel e e e e e kosnan di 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 corona aki, bo sa? Pero ya, mi tin ku bai. Anto kiko ta pasa? Loke ta pasa ta ku ami ta haña ta great ku nan a buta e e bo sa e e e medidanan aki pa pa yuda e pueblo. Bo a komprendé? Ke men di meneer ta un politico. Bo eigenlijk mi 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 ta tin un partido su su nomber ta Bai Pueblo na Awa. Kon? Ya ese esei ta e nomber di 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 e e e e politico. Pero pero e ta un nomber ku ku tur hende por por komprendé. Ora, tur kos bon anto meneer. Meneer hasi meneer su best pa nos den e partido. Sí, pero pasobra ki ta pasa ku eigenlijk bo a puntra mi un pregunta awor toch? Ku kiko Pasku ta nifiká pa mi? Sí, ta bèrdat. Ta esei mes e motibu pakiko nos ta pará akinan na Leiweg, pa nos hasi e hendenan e preguntanan ei. Pero, pero pasobra ki ta pasa eigenlijk Bo tin ku puntra un pregunta promé ku esei. Bo tin ku puntra enkele kiko ta Pasku? Kiko ta e nifikashon di Pasku? Anto e ora bo por sa kiko Pasku ta nifiká pa bo. Pero bo sa ki ta pasa, mi tin ku purá awor aki, mi tin ku bai, bo sa kon? Pero pa ami Pasku ta nifiká vota medidanan pa yuda ami ku mi famia i si sobra tempu nos ta wak nos ta hasi ku e pueblo. Wèl, wèl, oyentesnan, televidentesnan mes por a mira. Ta p'esei ta importante Pa bo wak ken bo ta skohe i unda bo ta pone bo voto. Pasobra bo por vota, bo voto ta bai pèrdí, òf bo por skohe robes i bo ta pèrdè bo bida eterno. Ok, nos ta sigui den kaya, pero mi ke bisa tambe ku e manera i a hasi mi mes tambe un pregunta importante, Kiko Pasku ta pa mi mes persona? Awel, ku mi ta kòrda tempu ku mi tabata chikitu, nos mama tabata drecha, ta laga nos drecha kas, limpia kas bunita, pone kòrtina nèchi, nos mester a limpia den kurá, fèf, kas ta wòrdu di fèf, i mi mama tabata kushiná tur kos Den kas, asina ku ora ku Pasku yega ku nos por tin un dushi dia di Pasku. Asina mi tabata pasa Pasku, pero awor aki ku mi a konosé Hesus, mi ta komprondé ku no ta solamente e nansementu di Hesus ta importante, pero tambe ta importante e bida ku Hesus a biba na e mundu aki i ta importante e morto ku el a muri. I mas importante ta ainda ku Hesus ta bin bèk bin buska nos. Ke men di, Awor aki mi no ta selebrá solamente e nansementu di Hesus, mi ta selebrá tambe ku Hesus a hasi un trabou pa mi i a muri pa mi pikánan. Esei ta lokual ku Pasku ta nifiká eigelijk pa mi. Pero televidentesnan, nos ta bai bèk den Kai di Leiweg. A bira un tiki sukú, kai a bira un tiki bashí, pero e, e, ata mi ta mira un señora ta bin ayá. Señora hasi bouskapen, mi ta mira aki. Sí. Señora, señora, bon tardi, bon tardi, señora. Ay, ta mi ki hopi dushi. Señora sa, nos ta pará den kaya akinan, nos ta bezig ta entrevistá algun hendenan pa nos puntra nan kiko Pasku ta nifiká pa nan. Mi por hasi señora e mesun pregunta? Pa mi Pasku ta nifiká komementu, wak aki. Awor aki mes mi ta bai Albertijn pa mi sigui kumpra mas kos pa mi por kushiná. Mi yu ta warda mi na kas, mi tin purá. Señora pone mi wow, mi boca ta core awa aki. Pero no ta nada, señora. Awel bon, señora, bai poco a poco tur cos bon. Pa e señora aki, Pascu ta nifica banquete, come dushi, bebe dushi, pasa bon hunto cu su famianan. Asina nos ta mira cu cada hende ta experiencia Pascu na nan mes manera. Nos ta sigui dal un buelta akinanan den e kaya di Leiweg. Sí, kaya ta birando bashí. No tin hopi hende mas den kaya akinanan, televidentesnan. Nos ta mira tambe ku sol ta bahando, algun pakusan ta sera. A bira un tiki suku. Eh! Ata mi ta mira un meneer mas. Eh, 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 meneer aki ta hende riku. Meneer mi ta mira aki. Meneer, meneer, bon tardi. Mi por hasi meneer un pregunta? Meneer, kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Bo sa kiko Pasku pa mi? Mi ta bon ku mi negoshi, pa mi tur dia mi sta Pasku. Tur hende ta komi, tur hende ta gosa, anto mi negoshi tambe ta bai dilanti. Decha nivel di bida pa tur hende. Bo ta komprendé si? Sí, mi ta komprendé. Mi por a sa ki manera su negoshi ta? Bon, ami ta bende auto, e hendenan ta kumpra serka mi, mas tantu den fin aña tur hende ta loke ke kambia di nan kosnan ku nan ke kumpra. Aha, mi a komprendé. Awel meneer, pasa un felis atardi i tur kos bon. Sí, ok. Wèl, wèl, Pasku ta nifiká tambe negoshi pa algun otro hendenan. Ok, oyentesnan, nos a yega te akinanan i nos ta bai bèk studio. Ata Lucy, ta diferente tipo di hende tin den kaya, ma tende partido baha pueblo na awa, ma haña hendenan ku ta kushiná, mi tin gana di sa ki señora tin kushiná pasobra bis'é pa mi ku mi ta pasa na su porta di kas. Anto tambe awor nos ta tin hendenan ku ta traha riba nan negoshi. Tòg, bo por mira kon diferente nos tur ta, anto nos tur tin nos diferente maneranan di selebrá Pasku. Ki interesante, no, Lucy? Pero nos no lubidá ku berdaderamente Pasku ta bai over di Kristu. E momentunan aki nos ke bai kanta òf tende, tende e angelnan ta kanta. Tende angelnan ta kanta, Gloria na nos Rei Hesus. Pas na mundu i klemensia, Dios ku nos rekonsilia. Tur nashon lanta ku goso, Uní den e gran triunfo, Proklamá ku angelnan, Kristu a nase na Belén. Tende angelnan kanta, Gloria na nos Rei Hesus. Kristu adorá den shelu, Kristu Rei p'eternidat. Den pesebre el a nase, angelnan a kompañ'é. Pas na hende di bon gustu. Nos tur mester keda ketu. Ku nos el a bin biba. Hesus nos Emmanuel. Tende angelnan kanta. Gloria na nos Rei Hesus. Ate Príncipe di Paz, ate Yu di tur bondad, luz i bida i solas, puro pa humanidad. Su gloria el a bandona, Nase pa nos por biba, Nase pa nos tur lanta, Nase pa nos renase, Tende angelnan kanta, Gloria na nos Rei nase. Ki bunita mensahe no. Ki bunita mensahe. Lucy bo sa no. Unda ku bo ta awor si bo ta skucha mi para ke tu pasobra ami sa di bo pero Pasku ta trese un sintimentu no ora mi kòrda ku e yu ei a nase Paska pa mi, mi ta keda kòrda tur dia ku mi tin speransa riba e mundu aki. Laga nos kanta goso na mundu, pasobra ami ta haña un goso. Oyentenan, boso ta haña un goso ora boso a tende ku un Salbador a bin nase pa bo i pa mi? Goso na mundu Dios lo bin laga nos ricibié Laga tur curason prepara lugar p'e henter mundu canta Henter mundu canta Henter henter mundu canta Nos Salbador lo goberna Laga hende canta Camponan y awanan, barancanan y llanonan Resona e gozo, resona e gozo Resona, resona e gozo No mas piká, ni mas doló, ni maldishon pa nos. E ta bini ku pordon pa trese bendishon, pa kita maldishon, pa kita maldishon, pa kita, pa kita maldishon. Pronto l'e bin pa reina i proba tur nashon di su gran gloria i su hustisia, di su gran amor i di su gran amor i di. Di su gran, su gran amor. Nos ta pasa bek pa Lucy. Lucy, bo t'ei? Sí, sí, mi t'ei. Sí, televidentesnan, ainda nos ta bezig den e kaya di Leiweg, nos ta bezig ta entrevistando algun hendenan. Pero mi ta mi ta mira ki kaya a bira hopi stil. Ta hopi ketu den kaya, kasi no tin ningun hende mas den kaya. Ata meneer, mi no mi no a mira bo meneer, mi no a mira bo sinta einanan. Meneer, laga mi hasi meneer tambe e pregunta anto, Kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Manera señor ta mira aki, masha ora mi ta hap, hap, hap aki bou di hamba no. Pa awe Pasku ta nifiká keda sintá, sintá aki bou. Wel, sigui sinta atrobe, mi a kolektá diesinku sèn. Ora ki ta bira aki ku mañan por ta mi por pone un tisen riba e kos di mañan ku mi kolektá mi por kume un pan pero for de rèst sinta wak kiko un hende por benta laga mi techa mi dia si no ta di sinta kinan ku hamber bai drumi ku hamber ai ruso riba stof aki. Ayo meneer, televidentesnan, mi ta spera ku tin un instansia ku por ta skuchando na e transmishon aki, asina ku nan por a duna un yudansa, no solamente pa nos meneer aki, pero pa tur e otro hendenan tambe ku ta den nos bisendario ku no tin algu di kome òf ku no tin un dak riba nan kabes. Amen, Dios ta bon. Ruman, televidentesnan, mi ta kere te akinan nos a yega ku nos transmishon di awe nochi. Mi ta spera ku tur kos por a bai bon, pero wara, ata mi ta mira un meneer sintá. Sí, ata mi ta mira un meneer ei bistí nèchi. E meneer ta pas'é mi un hende kristian. Meneer, meneer por a pasa kinan un ratu? Mi kere puntra meneer, kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Alma la salva di grandi horor i grandi te gozo di mi. I el a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi, di morto el a libra mi. Ki bon Salbador ta Hesus mi Señor, mi karga tur el a kite. E ta mantene mi ku su mes amor, mi forsa ta bini di dje. Mi alma la salba di grandi horor i grandi te goso di mi. I el a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi, di morto el a libra mi. I kada momento. Tin bendishon i risibí su plenitut. I semper kuné mi ke tin komunion pa mustra n'e mi gratitut. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. A bini huntu ku nos, biba meimei di nos i a mustra nos e manera di biba i kon nos mester ta, i el a duna nos e ehèmpel perfekto. El a habri e porta di shelu pa asina nos tambe por bai salbá. Grandi amor sublime eterno. Grandi amor sublime eterno, mas profundo ku laman i mas altu ku e shelu de amor di nos Señor. Pa mi el abri e porta di e shelunan aya. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Grandi amor sublime eterno den un mundu yen eror Dios e Yu inkomparabel a bin muri pa nos tur. Pa mi el abri e porta di e shelunan aya. Mi Libremente si mi konfia den Hesus. Pa mi el a abri e porta di e shelunan aya. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Ok, laga nos tin un palabra di orashon, asina ku nos por bai den e tema di awe meinta. Nos ta resa, Tata di amor, nos ta gradisí bo, yama bo danki, Señor, pa e momento aki, Señor, ku nos por habri bo palabra. Guia nos den e tema, Señor, awe, asina, Señor, ku nos por siña Lèsnan importante for di dje pa nos por aplik'é den nos bida. Ku bo Spiritu Santu guia mi miéntras ku mi ta presentá e tema i ku kurasonnan tambe wòrdu abrí, Señor, pa bo Spiritu Santu por obra. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Oke, ki tremendo tema nos ta bai studia awe. Awe nos no ta bai, lógikamente, den hopi detayes di e tema aki, di cual ta basta profundo, pero nos ta bay toca algun partinan den dje pa nos por comprende eigenlijk kico ta e berdadero Pascu, kico realmente ta locual cu nos ta of mester celebra. Ok, dus manera nos ta mira riba pantaya nos ta mira, ok, nan ta, laat me wak si mi por cambiele. No, mi ta cambia, mi tin e. Sí. Ok, dus nos ta mira riba e pantaya, bo ta mira huntu mei mei akinan, bo ta mira un potret, logicamente bo ta mira e mama Maria ku e yu Hesus keseinan, ku Jose ke bestianan. Pero rond di dje bo ta mira un kantidat di otro kos tambe, ok, fiesta, bebementu, Descuento, comemento, dus un cantidad di cos bo ta mira, pero e realidad ta kico ta e berdadero Pascu. Kisas Pascu ta tur loke nos ta mira einan of e ta otro cos. Dus manera nos ta mira riba pantaya akinan, bo ta mira tur e fiestanan aki, hopi di nos ta mira nan e Papa Pascu cu tur eseinan. De berdad, masha leuk mes. Tur esakinan, ok, e dornamentu, algun hende ta pas'é, nan ta gusta, pasobra nan ta bisa, ok, ta e momentu ku nos ta bai dòrna kersboom. Otronan manera nos ta mira den e sketch awoi, ta sali di kompras, pasobra mester stòk e fishidèl, no ta bèrdat? Mester yena e kas ku kantidat di kos, pasobra ta ora òf ta luna di komementu. Ok, nos ta mira diferente, kon se bisa ko'i? Aanbiedingnan, diferente ofertanan, tambe ku nos ta mira diferente supermarketnan, otro lugánan online tambe i tambe físiko ku diferente deskuentonan. Dus tur kos ora nos mira bèrdat den e tempu di Pasku Ta drai rondó di esakinan, manera nos ta mira e muchanan kontentu ki nan tin den nan man. Manera nos ta mira den e sketch ya bo ei. Oh, ok, nan a sali Primark ku tur e logánan ei kumpra. Bisa no, ok. Otronan ta bisa no, nos ta focus riba kiko? Komementu. Ok, dus un kantidat di kos nos ta mira ta Pasku pa hopi hende. Otro hendenan ta bisa en bèrdat ta tempu pa kiko? Fiestehá. Esei ta Pasku. Dus e ora e pregunta ta e ora ei, kiko realmente ta 25 òf ta Pasku pa bo? Kiko ta, ora bo tende 25 di desèmber, kiko esei realmente ta bisa bo? Ok, otronan ta, finalmente otro pregunta ta, Kiko ta lokual ku bo ta gusta hasi 25 di desèmber, manera un dia manera awe. Anto e pregunta ta pa hopi hende, kuantu komementu a bai? Awor aki di mel a ban man, ta bèrdat? Ku korona, ku tur eseinan, ta kosnan a bira karu, anto manera ántes. Ok, i awor si mi kier sa mic ta ei bèk, manera bai bin si. Ya, ok, awor si. Ok, dus ora bo ta mira diferente preguntanan ku bo por puntra awe. Ta bèrdat? Dus ora bo wak e mayoria hende, ora bo puntra nan kiko ta Pasku, kiko nan ta kuminsá hasi? Grabata kabes. Nan ta puntra manera, e bèrdat? Kiko realmente ta Pasku? Ta bèrdat? Mi ta bezig ku diferente kos, pero kiko realmente e ta? E ora e ta ora bai reflehá, e ora ta bisa, ah, bèrdat, mi kier sa ta Kristu nanse. Of mi kier sa ta tempu di Jesus. Dus an berdad, si si Jesus. Algun hende bisa bo. Pero logicamente nos ta mira manera den e sketch e focus toch ta unda? Den otro cos. Y awe e mayoria hende ora nan papia di 25 di december ta tur cos menos Cristo. Berdad, e mente ta bai den tur kos ménos Hesus. Dus di otro palabra, nos a pèrdè e kaminda. Manera nan ta bisa na papiamentu, nos a pèrdè strea di nort. Pero nos a pèrdè e kaminda. Anto p'esei awe ta bon pa nos wak, manera ta bisa kinan, e ta bon pa nos wak e ora den Skritura ku nos sabi eigenlijk ku ta e úniko buki ku por yuda nos bai bèk on track, manera nos ta mira riba pantaya. E ta e úniko buki ku finalmente ta yuda nos komprondé eigenlijk kiko realmente ta Pasku, kiko realmente a sosodé. Anto ta esei ta lokual ku nos awe ta bai studia. Den ora nos habri e buki di Isaías kapítulo nuebe i versíkulo seis te ku shete ta bisa nos, Pasobra un yu lo nanse pa nos. Kora bon, Isaías den e tempu ei, ok, no a mira Hesus. Berdad, djis tene esei na mente, Hesus a bin nanse hopi despues ku Isaías a haña inspirashon aki. Dus Isaías eigenlijk ta skibiendo algu ku lo bai sosodé na unda? Den ki tempu? Den futuro. Dus e ta mira padilanti ku Dios ta mustr'é ku kiko? Un yu lo nanse. Anto ke ta? Yu muhé òf kiko? No, un yu hòmber lo wòrdu duná na nos. I e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta kiko? Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prins di Pas, i lo no tin fin na e oumento di su gobernashon i di pas riba e trono di David i riba su reino pa stablesé esaki. Dus e otro palabra, Dios a primití ku kiko lo nanse pa nos? Un yu lo nanse. Ki tipo di yu? Un yu hòmber lo nanse. Pero e tin diferente nòmber, no ta bèrdat? Prins di Pas. Tata Eterno, Dios Poderoso. Ok? Keda? Alfa i Omega. Ok, dus e yu aki ta un yu ku lo nanse, pero no ta kualke yu manera ami i abo. E ta un yu speshal, un yu ku ta bin ku un mishon speshal. Nos ta Dios Poderoso? Nos no ta. Nos ta Tata Eterno? Tampoko. Pero e Yu aki sí, ku ta Kristu Hesus, tin tur e títulonan aki. Ok? Ban sigui wak ke ta bisa nos akinanan. E ta bisa kiko ta e promesa di Dios for di prinsipio. Manera nos ta mira hoy ku un yu lo nanse. Esei ta e promesa di Dios for di prinsipio. Ok, pero awe nos ta bai un tiki mas promé. Laga nos bai un tiki mas promé, laga nos bai wak, ok, ku nos vergrootglas den Skritura pa wak al final kiko e profetanan aki tur a spera riba dje. Pasobra ora bon, Isaías, un profeta, tambe tabata spera riba un promesa. Anto e ora ei tur tabata anhelá. pa mira e dia yega e kumplimentu dje promesa. Pero, lástimamente hopi a muri sin mira e promesa. Awor ban wak ku mi awe riba pantaya. Nos pone aki nana na hulandes, mi ta resela na papiamentu. E ta bisa, Awor, Lukas unu, 26 te ku 30. Awor den e di seis luna, angel Grabiel a wòrdu mandá pa Dios na un stat den Galilea yamá kiko? Nazaret, serka un bírgen ku tabata komprometí pa ku un hòmber ku yama Hosé di e desendiente di David, i e nòmber di e bírgen tabata Maria. Dus kiko Maria tabata ta? Un bírgen. Ok. Tene esei na mente. Anto e 28 ta bisa, I ora ku e angel a drenta bai serka dje, el a bis'é, Saludo, abo ku ta altamente faboresí. Papiando ku Maria den e kaso aki, el a bis'é, Señor ta ku bo. Ma Maria a keda mashá turdí ora ku el a tende e palabranan aki i a keda pensa kiko e saludo ei por ta nifiká. Dus kiko e angel realmente su bishita ke ta nifiká pa mi? I e angel a bisa Maria, ke el a bis'é, No tene miedu, Maria, pasobra bo a haña e grasia di Dios. Ke men no ta ken ku ta por haña grasia di Dios. No ta ken ku ta, Dios lo selektá finalmente pa atraves di dje e yu speshal aki ku tur e profetanan di pasado tabata spera, tabata anhelá di mira, i finalmente Dios ta selektá Maria. Imaginá bo awe si Dios mester wak den e mundu, ken lo e selektá? Ta mir'el? Dus ki tipo di bida mi mester ta biba pa Dios por selektá mi pa un mishon speshal? Ta mir'el? Laga nos pensa riba esei. Anto finalmente e ta bisa, e ta bisa asina aki, 31 te ku 35, I mira, e angel ta sigui bisa Maria, Lo bo konsibí den bo matris i duna lus na kiko? Na un yu hòmber, i lo bo yam'ele Hesus. Dus den otro palabra, Maria no a haña chèns di skohe ni e nòmber, oke? Dios mes a prepará e nòmber kaba pa Hesus. Awor dikon Hesus? Kiko ta nifiká Hesus eigentlik? Kiko ta nifiká Hesus? Esei mester tin un nifikashon. Kòrda bon, tur nòmber semper tin un nifikashon. Bo ta duna e yu e nòmber basá riba su karakterístika. Dus Hesus ta nifiká kiko? Salbador. Oke, ta bèrdat? Den otro tradukshon e ta pone Yeshua. Ta bèrdat? Ku ta nifiká Dios ta salba. Oke, anto ta sigui ora e ta bisa, E lo ta grandi. E lo wòrdu yamá Yu di Altísimo i Señor Dios lo dun'é e trono di su tata David. I e lo reina riba e kas di Jakòb pa semper i su reino no tin fin. I Maria a bisa e angel, Kon esaki por ta, siendo ku mi ta un bírgen? Ta un bon pregunta, no ta bèrdat? Kon mi por sali na estado siendo mi ta un bírgen? Mi hasi nada. No ta bèrdat? Bon mucha, wardando Hosé finalmente pa nos kasa, e fecha ta poné ku tur kos, pero ainda e fecha no a yega, dus kon awor ami por sali na estado? Maria ta puntra. Kon esaki por ta? Kon lo sosodé eigenlijk? Den otro palabra, anto versíkulo 35 ta bisa, I e angel a kontest'é a bis'é, Spiritu Santu lo bin riba bo, i e poder di e Altísimo lo sombra bo, i p'e motibu di di Esun Santu ku ta nanse lo wòrdu yamá e Yu di Dios. Ke men, den otro palabra, den otro palabra, ta bai un tiki slow pa bo tradusí, ok? Den otro palabra, shelu ta e prome, of mihó bisa, shelu ta hopi mas adelantá ku e sensia dje awoki. Pasobra awoki tin e asuntu, por ehèmpel, di inseminashon ku tur eseinan. Pero Dios ta esun promé ku a sali bin ku un inseminashon selestial. Ta bèrdat? Pasobra Maria ta kiko atrobe? Bírgen. Dus den otro palabra, Maria ta sali na estado siendo bírgen. Dus Dios awor ta praktiká awor e inseminashon selestial aki. I Maria finalmente ta sali na estado. Pero promé ku esei Dios ta bis'ele algu. E ta bisa Maria algu. E ta bole dun'ele un idea pa e por komprondé ken realmente ta papiando kuné. I ku ora ku e angel bisa finalmente ku ta esei lo sosodé, bo por kere shen por shento ku ta asini. Vèrs 36, e ta na hulandes akinan, e ta bisa, I mira, bo pariente Elisabèt tambe a konsibí un yu hòmber den su behes. Ken esei tabata ta? Ken Elisabèt a haña? Juan Bautista, no ta berdad? Tremendo. I e ta bisa, i esaki kende tabata wòrdu yamá kiko? Steril. Awor ta den su di seis luna. Dus imaginá bo, ah, Elisabèt no por haña yu mes. Enton manera Maria ku ainda tin bai kasa. Elisabèt a kasá kaba, pero su problema ta e no por haña yu. Pero pa shelu e ta un problema. Pasobra pa shelu e no tabata ta. E tabata steril, pero sinembargo e ta den su di kuantu luna? Den di seis kaba ta bai. Dus, otro palabra, nos ta bezig ta deal ku shelu. Un otro verhaal fo'i loke nos ta konosé normalmente akinan, aki bou riba mundu. Pasobra, versíkulo 37, wak ki e angel ta bis'é, Pasobra pa Dios kiko? Nada no ta imposibel. I Maria a bis'é, Ata! Esaki ta e kontesta di Maria, Ata, e sirbidó di Señor, laga sosodé ku mi segun bo palabra. I e angel a kita bai lag'é. Ki tremendo, no ta bèrdat? Algu ku ta spantá bo un tiki sí. So bo bisa, Bon, ta kon esaki? Ora bo bai pensa kiko ta bai sosodé, ta di sinta wara kon Dios lo bai obra. Oke, ban wak awor un tiki mas dilanti. Oke, wak awor. E ta bisa, Miéntras ku e lunanan tabata pasa, Ta bèrdat, luna tin ku pasa. Kiko algun hende tabata hasi? Nos ta bai kue un beki, pero laga nos wak Galationan, Galationan kuater i versíkulo kuater i sinku. Ke ta bisa? Ma ora ku e plenitut di tempu a yega, Pablo ta skibi, Dios a manda su Yu, nasí di un muhé nasí bou di lei. Anto pakí? Ki motibu? Ke el a bin hasi? Pa e por redimí esnan ku tabata bou di lei, pa nos por a risibí e adopshon komo yu. Dus den otro palabra, e yu aki no ta simplemente un yu pa tin un yu, algu leuk, ah, pa bo knuffel hunga kuné. Pero e yu aki su mishon òf e mishon ku e tin ta pakiko? Redimí. E tin un rason dikon Dios ta manda su yu den e mundu. No ta pa loko, un ta kon ku ta e yu aki ta bin. No ta ken ku ta por ta mama dje yu aki, sino un hende ku ta teme Dios. Wak awor. Esaki ta na hulandes, nos ta les'é na papiamentu akinan. E ta bisa e ora ei, vèrs unu di Mateo kapítulo dos. Kiko e sabionan kier a hasi ora Hesus a nanse? Ban wak e les'é huntu ku mi. E ta bisa, Awor despues ku Hesus a nanse na Bètlehèm di Judea den e dianan di rei Herodes, ata sabionan for di oriente a yega Herusalèm i a puntra, Unda esun ku a nanse komo rei di hudiunan? Unda e ta? Pasobra nos a mira su strea na oriente i kin a bin pa hasi? Ador'é. Dus eigenlijk ora nan tabata sigui Skritura, studia e profesianan, wak den e Beibel, oké, den e Oude Testament, e promesa ku a wòrdu hasí ku un yu lo nanse i finalmente nan tabata studia pa wak ta kua ta e tempu eksakto ku esaki lo sosodé. Anto na un dado momento nan a mira e strea. Nan di, Oké, awor ta e tempu ku e yu aki lo bin nanse. Dus nan a kuminsá vòlg e strea pasobra ki nan kier hasi? Atrobe ki nan kier hasi? Ador'é. Kon bin nan por ador'é? Pasobra Hesus ta Dios. Oké, kòrda bon, kòrda Isaías nuebe ta bisa, Dios poderoso, Tata eterno. Dus e otro palabra nan kier a adorá e Yu aki. Anto ta bisa e ora ei, versíkulo tres, I e ora ei Herodes a tende esaki i el a keda masha intrankil, i henter Herusalèm huntu kuné, el a yama tur saserdotenan prinsipal i eskribanan di e pueblo huntu i a kuminsá informá serka nan na unda e Kristu lo mester nanse. De otro palabra, tin algun hende ta focus pa adorá Hesus. Bo a mir'é? E sabionan. Nan tabata bisa, Unda e yu ta pa nos por ador'é? Pero mientrastantu tin un otro grupo ku tin un otro meta. A mir'é? Herodes tambe di, entre komiyas, e tambe ke ador'é. Mesun kos nos a mira e sketch, tur e hendenan a sali di kompras, otro ku kuminda, otro ke saye, otro ku bebementu, tur tin un otro pensamentu rondó di kiko Hesus ta pa nan. Enton e sabionan kier a adorá Hesus, pero e otro banda, Herodes ta tin un otro plan. Ki tabata su plan? Laga nos ban wak e akinanan. E ta bisa asina aki. E wak a pas'é. Ok, si. Versíkulo sinku di Mateo dos ta bisa, I nan a kontest'é na Bètlehèm di Huda, pasobra asina a wòrdu skirbí dor di e profeta. I abo, Bètlehèm, tera di Huda, di ningun manera ta esun di mas chikí entre e lidernan di Huda, pasobra for di bo lo sali un gobernante kende lo pastoriá mi pueblo Israel. Dus e kos aki a pone Herodes na un dado momento kuminsá puntra, Okey, ami ta rei? Dus ta nifiká e ora ku profesia ta bisa ku lo bai bin un otro rei. Dus ami lo no ta rei mas, e lo bin tuma mi puesto, dus lógikamente ki mi tin hasi ku Hesus? Ha? Mi tin un kaba kuné, pasobra e ta bin tuma mi lugá. Oke, ban rápido, oke. E ta bisa asina aki, I el a manda nan Bètlehèm. El a bisa nan, Bai buska e mucha ku tur diligensia i ora boso hañ'é, laga mi sa pakiko. Pa ki motibu? No, na promé lugá ku el a gaña nan. Pasobra e tambe di supuestamente ku e ta bai ador'é, no ta bèrdat? Manera tur hendenan di e sketch supuestamente nan ta kere den e Hesus berdadero, pero finalmente nan mente ta den otro kos. Dus Herodes di, ok, laga mi sa unda e ta, pa mi tambe por ador'é. Pero finalmente su plan tabata ta pa kiko? Matele, bo por esei den vers diestres na kabamentu. Ok, dus profesia ta mustra nos awe, Beibel ta splika nos awe, ku e Yu aki, Hesus aki, e Yu di Dios, mester a nanse pa un motibu. Kual ta e motibu atrobe? Redimí ser humano. Lógikamente, Beibel ta mustra nos den kòrtiku, pa mi splik'el, Komo ku piká a drenta mundu i mundu no tabatin otro solushon. De bèrdat, pasobra pago di piká ta kiko? Morto. Dus finalmente hende mester muri eternamente. Pero Dios den su amor ke el a duna nos? Juan tres dieseis, Su úniko Yu pa finalmente ora nos Kere den dje kiko nos ta haña yori? Bida eterno. Ke men di, nos supo òf nos realmente meresé morto eterno, pero Dios a manda e Yu aki awe. Si nos apset'El nos por haña nèt kontrali di bi morto eterno, ki nos ta haña? Bida eterno. Esei ta e bon nobo. Esei ta e bon notisia. Pa e rason ei, iglesia ta abrí awe meinta, awe mèrdia, pa duna hende e bon notisia, e bon nobo ku un Salbador a nanse. Pa ki motibu? Pa salba hende di piká. Ta mira, duna hende un chèns mas pa risibí awor no morto eterno, sino bida eterno. Nos ta avansá un tiki mas pa nos bai rápido. E ta bisa, Hesus a wòrdu presentá. Dus ora ku Hesus a nanse, oke, manera e mayor, ma, Maria i Hosé, mester a bai pa presentá Hesus. No pa batisá Hesus na baby, sino pa presentá Hesus. Lukas dos, 21 ta bisa nos esei. E ta bisa riba e di ocho dia, pasobra Hesus mester a wòrdu sirkunsidá, ora ku e tempu di sirkunsishon nan a dun'é e nòmber Hesus, manera e angel a yam'é promé ku el a wòrdu konsibí den matris. I ora ku e dianan di purifikashon, di nan purifikashon, di akuerdo ku Lei di Moises, a keda kublí, nan a hib'é Yerusalèm pa hasi kiko kuné? Present'é na Señor, manera ta pará skibí den e Lei di Señor, Tur yu hòmber primogénito ta habri matris lo wòrdu yamá santu pa Señor. Anto ta sigui bisa, I mira, tabata tin un hòmber. Kiko e hòmber aki tabata spera? Su nòmber ta Simeon, i finalmente e hòmber aki tabata un hòmber hustu, deboto, pero e tabata spera riba kiko? E konsolashon di Israel. Dus kòrda bon, e tambe tabata studia e Palabra di Dios. Anto e ta sa ku un yu lo nanse, pero e tambe ta puntra su mes ki dia e yu aki lo nanse. Awor e pregunta awe minta ta, Kon bin tur hende tabata simplemente spera? Nan tabata sa, tabata tin un fecha eksakto ku Hesus lo nanse? Un dia eksakto ku Hesus lo nanse? Nan tabata sa esei? Pregunta awe minta. Nan tabata sa? Ha? No. Niun tabata sa. Pasobra e hòmber aki tabata spera sí. Pero e no tabata sa. Pero Spiritu Santu na un dado momento a bin riba dje i a wòrdu revelá na dje dor di Spiritu Santu ku e lo no mira morto promé ke mira kiko? E yu aki. Dios tabata su anhelo pa konosé ken? Kristu Hesus. T'esei e tabata spera riba dje. Anto ta bisa versíkulo 27, I moví dor di Spiritu, el a bai den e tèmpel, i ora ku e mayornan a trese e yu Hesus pa hasi segun e kustumber di lei, el a tum'é den su brasa i el a bendishoná Dios i a bisa, Awor, Señor, Bo ta laga bo sirbidó bai na pas segun bo palabra. Dus den otro palabra, e no tabata sa ta ken, ki dia, ni nada, pero finalmente ora ku e spiritu santu bis'é, T'esaki ta e yu. Anto ora ku boso kòrda bon, e bo mira futuro. E spiritu santu bis'é, Esaki ta e yu di Dios. Anto e ora el a bisa, Awor mi por bai sosegá trankil. Awor mi por muri trankil. Dikon? Pasobra ku mi wowo awor mi a mira kiko? E salbashon di Israel. El a sigui bisa akinanan, Lukas dos 30, Pasobra mi wowonan a mira bo salbashon, ku bo a prepará den presensia di tur pueblo, e lus di revelashon pa e paganonan i e gloria di bo pueblo Israel. I su tata i mama a keda strañá. So nan ta bisa bon, ta kuantu koe nan ke ta papia di Hesus anto? Ta ke mucha ku mi tin aki ta? Un ta mucha normal. Ah, un ta mucha, wak nan ta yam'é Dios poderoso, Tata eterno, Prínsipe di pas, Salbador. Nan a dun'é nòmber Hesus, esun ku lo bin libra e pueblo di nan pikánan. Dus ken Hesus aki realmente ta? Ni e mama ni e tata mes no a komprondé ainda ken Hesus ta pa nan. Oke, laga nos avansá pa nos yega na e punto prinsipal. E ta bisa e ora ei, Wak e ta bisa, finalmente tur e nòmbernan aki a wòrdu. duná na Hesus. Dus Hesus ta sumamente kiko? Speshal. E ta bisa e ora ei, versíkulo 21 di Mateo 1, E lo haña un yu hòmber i lo bo dun'é e nòmber kiko? Hesus, pasobra ki ta su mishon? Pasobra e ta esun ku lo salba su pueblo di nan pikánan. Dus e ora ei e mishon prinsipal, e propósito prinsipal di Hesus ta kiko? Ki ta su propósito? E ta esun ku lo salba e pueblo di nan pikánan. Di otro palabra, e ta nos Redentor. E ta nos Salbador. Dus nunka lubidá e mishon di Hesus. Pèrdè e mishon di Hesus fo'i bista ta nifiká ku bo ta bezig ku algu ku bo no sa. Bo ta bezig ku tradishon. Gewoon kustumber, pero awe Dios ta kita nos fo'i kustumber i hiba nos bèk kiko? Prinsipio, e rason di kiko Hesus realmente ta nifiká pa nos. Ok, dus i nan mi sigui tradusié, e ta bisa, Diabel kier a mata Hesus fo'i ora ku el a nanse. Nos a kòrda Herodes, nos a kaba di les'ele, pero e no a logra. E kier a stroba Hesus di hasi loke el a bin pa hasi, tampoko e no a logra. Dus awe, den otro palabra, ke ta hasi? E no por mata Hesus mas, Hesus a resusitá. E no por hasi nada ku Hesus, úniko ku e por hasi ta kita ami i abo su enfoke riba kiko Hesus ta nifiká. Bo a mir'é? Pone nos pensa ku Pasku ta komementu. Pone nos pensa ku Pasku ta bailamentu. Pone nos pensa ku Pasku ta bebementu. Un kantidat di kos ménos Hesus. A mir'é? Kitando nos focus for di ken? Nos Salbador. Hechosnan kuater 12 ta bisa nos lo siguiente, I no tin salbashon den ken? Niun otro. Pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Dus ta ken e nòmber aki ta atrobe? Hesus. Di otro palabra, Emmanuel. Ki ta nifiká Emmanuel? Dios ku nos. No ta bèrdat? Dus Dios ku ke ta serka di nos. A permití Hesus nanse. Un bes ku bo ta bai mir'el, ok, promé ku nos sera, wak e ta bisa, un Juan, òf Juan kapítulo un versíkulo 29 ta bisa, E siguiente dia Juan a mira Hesus ta bin serka dje i ke el a bis'el? Ata e Lamchi di Dios ku ta hasi kiko ku mundu? Pa mundu kita piká di mundu. Ta mir'el, dus Juan a rekonosé djaleu dor di spiritu santu ku Hesus ta e Lamchi di Dios. E profeta, e hòmber den e tèmpel ku mester a presentá Hesus, tambe dor di spiritu santu a rekonosé ku Hesus ta e Salbador. I e pregunta awe meinta ta, Ken Hesus ta pa bo? Si spiritu santu a mustra Simeon ku e ta e Salbador, promé ku el a kuminsá kana mes. Si Dios a mustra Juan ku Hesus ta e Lamchi ku ta kita piká di mundu, kiko Dios ta mustrando ami i abo awe ku Hesus ta? Bo a mira e pregunta bo? Pasobra nos tambe tin ku rekonosé manera nan a rekonosé ken Hesus ta. Wak awo. Dus e ta bisa Juan ocho, 57 te 58. E ta bisa, mi a bula Filipenses, mi ta bin bek. E ta bisa, p'esei e hudiunan a bis'é, Bo no tin ni sinkuenta aña ainda. Ah? I bo ta mira, i bo a mira Abraham? Hesus a bis'é, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, promé ku Abraham a nanse, ami ta. Koe ta straño, no? Dus Hesus bèrdat a nin 30, el a bisa, ok, e ta bisa, nin grandi e no ta. Abraham tabata un hòmber bieu. Anto abo ta bisa bo tabata ei promé ku Abraham? Lo den lógika en ta klòp. Anto bèrdat? Bo awor bo a nanse, anto bo ta bisa bo konosé, bo ta tei promé ku Abraham. Pero finalmente laga nos wak dikon. Nos ta bai bèk. Filipense dos seis te djesun ta bisa nos asin, esaki mi ta lesa, e ta bisa, Kende, ounke e tabata eksistí den forma di Dios, ke el a hasi? E no a konsiderá su mes igual ku Dios, algu pa tene na dje. Ma kiko Hesus a hasi? A bandoná su mes gloria, tumando ke el a tuma? Forma di un sirbidó, siendo trahá den semehansa di hende, i hañando su mes awor den semehansa di hende, den kondishon di hende, el a humiyá su mes dor di bira obedesido te na morto, asta morto na un krus. Bo a mira dus di otro palabra, p'esei Hesus por a bisa, Promé ku Abraham tabata ta, ami ta. So dikon? Ta Dios ku a bira hende. Ta Dios ku a tuma kurpa di hende. Ta p'esei e nansementu di di Hesus den Maria mester a wòrdu konsibí dor di ken? Spiritu Santu. Ah, no dor di José, sino dor di Spiritu Santu. Pa bo mira ke nansementu ta algu sobrenatural. Ta Dios den hende, of Dios tumando kurpa di hende, birando 100% manera ami i abo. Ok? Anto e ora ei, finalmente ta bisa, p'esei, pa e rason ei, Tambe Dios als'é finalmente te n'e alturanan, i a dun'é e nòmber ku ta riba tur nòmber, ku pa e nòmber di Hesus ki rudianan mester hasi? Dobla di esnan ku ta den shelu, riba tera, bou di tera, i tur lenga mester konfesá ku Hesukristu ta Señor. Di otro palabra, ku Hesukristu ta Dios pa e gloria di Dios Tata. Ke men Hesus, aunke el a bin komo hende, Hesus tambe ta shen por shento kiko? Dios. Des Dios den kurpa di hende. Straño, no? Pero asina e ta. Wak awo. Dus Hesus awo ke el hasi? El a nanse. Pero awe mundu ta selebrá e promé fase aki so, nansementu di Hesus. Nan a keda pegá akinan. Nan a keda den tempu. Pero Hesus no a keda akinan, el a wòrdu dediká. Lógikamente, manera nos tur, el a krese. Finalmente, el a wòrdu boutisá dor di Juan. Nos tur ta kòrda Spiritu Santu a baha riba dje i e stèm a bisa den shelu, Esaki ta kiko? Mi Yu stimá, den kende mi tin goso. Hesus a krese, Lukas kuater ta mustra nos ku Hesus a kuminsá su ministerio. Finalmente, el a bin muri na e krus. Despues, nan a der'é. Mira e soldatnan romano. Finalmente, Hesus a ta sali tòg for dje graf, pasobra niun hende no por detené, Satanas tampoko, el a resusitá. Finalmente el a bin paresé na su disipelnan. Despues Hechosnan kapítulo unu ta siña nos ku el a wòrdu tumá den shelu. Despues el a drenta na unda? Den e lugá santu den e santuario den shelu. Despues el a bai den e segundo parti ku ta e lugá santísimo i finalmente el a bisa den Juan dieskuater, Mi ta prepará un lugá pa boso, pa kaminda mi ta boso tambe por ta, i mi i e ta bisa, si no tabata asina, lo mi no a bisa boso, pero ki lo bin bèk bin hasi? E lo bin buska tur esnan ku ta di dje. Ke men e Salbador aki, en keda baby, el a krese finalmente i kumpli ku e mishon pa finalmente si nos kere den dje, ora ku e bin bèk, nos tambe por ta kuné. Bo a mir'el? Dus esei awe Beibel ta bisa nos. Unda, ei e pregunta ta promé ku nos klousura. Promé ku nos bai klousura, mi kier hasi un pregunta. Tin un hende por bisa mi eigenlijk, pasobra mi ta buskando un tèks, mi no pon yebo, mi ke boso yuda mi. Ken por kue e versíkulo pa mi kaminda e ta bisa ku Hesus a nanse 25 di desèmber? Mi ta buskando. Pero mi no poñ'é. E ta pone den Bijbel? Ah, ok. Dus hermana ta bisa, ma si bo busk'é, bo no ta hañ'é. Bo por bisa hermana no hañ'é, por bisa tin un otro hende ku si a logra hañ'é. Mendo hañ'é? Tur Bijbel ta men kon nan ta bisa, pasobra mi tambe ta busk'é pa mi por hañ'é. Ok? Dus ya, e ora ei ta keda un vraagteken anto. Nos no sa e ora ei. Ki dia Hesus a nanse. Ok, pasobra ya, mi ta busk'é, niun hende por hañ'é, ami tampoko por hañ'é, mi a puntra tur hende, niun hende por splika mi. Dus finalmente el a keda ku un vraagteken. Pero awe ora ei e pregunta ta, ta unda el a sali anto? Mi di sin eso, mi tin gana di sa. Sinta Hesus a nanse, e fecha ta konosí, anto e ora ei ta kiko ta 25 di desèmber anto? Ah? Silensio. Nos no sa, no ta bèrdat? Pero ok, mi ta bai den dje, des kisas den un otro dia, Nos lo splik'ele pa nos bai wak den historia, nos ta bai wak di unda e fecha ei a sali i kiko realmente nan tabata selebrá riba e fecha ei. Dus mi por terminá tòg sin bisa bo ku e fecha no ta konosí. Dus den otro palabra, ora nos wak aki nan, nan Skritura ta konta di Hesus, pero e Skritura no ta bisa nos ki dia Hesus a nanse. Bo sa dikon? Pasobra hende tin tendensia di ora ku nan tende oke Hesus a nanse tal dia, nan ta bai kue e dia sionko. Anto finalmente lubidá ken realmente nan ta selebrá manera awe. Di bèrdat e kos a bira simplemente kiko? Un fiesta komersial. Ta wende? Komersiantenan ta bira riku, pero no pasobra finalmente tin deber ku Hesus. E tin di haber ku kiko? E business. Anto awe Dios no a revelá nos ni laga den Skritura su fecha. Úniko kos Dios a laga pa nos ta kiko Hesus a bin hasi. Esei ta importante. Dus awe nos a para riba dje komo mundu ta para riba e asuntu ei, nos a para pa splika ku Hesus su nansementu e dia no ta konosí, Nos niun no sa kua fecha el a nanse, pero es mas esei no ta importante, loke ta importante ta kiko Hesus a bin hasi i kiko e ta hasiendo. Oke, wak Revelashon 18, 3, e ta bisa bo komersiantenan di tera ki nan hasi? Nan a bira riku pa medio di e abundansia di su luho. Bo a mira dus dor e enemigu a gaña mundu i finalmente pone ku mundu ta kore tras di e plaka, e negoshi ku tur e otro kosnan ta pa simplemente lubida ken? Hesus. Bo a mira el? Esei ta e trampa dje enemigu. Fiestehá bai gol, kome bebe bai gol, pero lubida Kristu Hesus. Ta p'esei, pa nos awe mehinta, nos no ta mará na un fecha. Nos selebrashon di Hesus su nansementu, morto i resurekshon no ta mará na 25 di desèmber. E ta mará na kiko? Tur dia. Keme yanüari te ku desèmber mi tin ku kòrda ku un yu a nanse. Ku no a keda baby, pero ku a krese muri pa ami i abo. Ta mir'el? El a entregá su bida pa awe ami ku bo por tin bida. El a muri pa nos por biba. I esei ta e mishon ku Hesus e dima bin pa buska, salba loke ta pèrdí. I ta esei ta e mensahe ku nos tin ku duna mundu. Hesus lo bai bin bèk. No komo baby, sino komo kiko? Pa salba, e ta bisa, e biaha lo no bin pa muri. No pa karga piká tampoko, el a si'e kaba. Ma pa kiko? Pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Hebreonan 9, 28. Hesus ta bai bin bèk, mi ruman. E ta bai bini i e pregunta ta, Nos ta kla pa risibí Hesus? Mesun kos ku hendenan no tabata kla pa risibié ora e ta baby, awor ku e ta bina grandi, nos ta kla pa risibí Hesus aki. Su nansementu no tabata konosí, esta e fecha, i su binida tampoko, su fecha no ta konosí. Ami, Hesus ta bisa, si ami wòrdu alsá for di riba tera, lo mi hala tur hende. Seka mi. I nos ta terminá ku e versíkulo den Yosue unu ocho. Ke ta bisa? I e buki di lei aki lo no apartá for di bo boka. Ma bo mester meditá riba dje kiko? Bintisinku di desèmber? Kiko? Di dia i anochi, pa bo perkurá di hasi konforme tur loke ta pará skibí. Pasobra ora nos hasié, no solamente 25, sino henter aña, ke ta bisa yori? Ki ta e promesa? Pasobra e ora ei lo bo hasi bo kaminda prosperá i e ora ei lo bo tin éksito. Ke men di no warda 31 di yanua, desèmber, habri bòt di shampaña duna prosperidat, sino e prosperidat ta sinta den ora ku nos ta meditá tur dia den e Palabra di Dios, tur dia den e morto òf e nansementu, morto, resurekshon di Kristu Hesus i lokual ku e ta hasiendo. Awe mèrdia nos ta terminá kinanan ku e pensamentu ku Hesus no ta Hesus di bintisinku so, sino Hesus di tur dia. Awe pregunta ta, nos ke Hesus aki den nos bida, den nos kas, den nos diario, loke nos ta hasi tur dia di nobo p'e goberná nos bida? Esei ta lokual nos ke awe. Si esei ta lokual ku nos ke awe, laga mi tende e amennan. Laga nos resa awe merdia. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, ku awe, Señor, bo, bo palabra ta kla. Den kòrtiku, Señor, bo a siña nos awe mehinta ku abo no ta mará riba un fecha, pero sino abo ta Hesus, nos Salbador di tur dia. Si awe un hende disidí den nan kurason pa aseptá bo, lo bo apset'é, lo bo pordon'é, lo bo ta kla pa salb'é, Señor. Si otro mayan, aki dos dia, aki un siman, un hende disidí, abo ta dispuesto. P'esei, o Señor, laga esaki ta kla den nos mente, pa nos por selebrá Hesus tur dia di nos bida, i no riba un dia so. Laga e mundu, Señor, ku no konosé, papia di fiesta, komementu i bebementu, ma laga nos awe regosihá den Kristu Hesus. Danki, Señor, ku bo pas i bendishon keda riba kada un di nos awe i permití ku Kristu Hesus por bira e sentro di nos bida. Den tempu Danki, Señor, nos ta yama bo den e awor, nòmber di bo Yu Kristu Hesus. nos tin mester di Un Salbador manera Cristo, sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel, e roca firme ta nos Jesus. Eso por yuda, eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel. Den tempo awor bo mester di Bijbel? Den tempo awor no ta por nada, no ta por nada. O sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel. E roca firme ta nos Hesus, Eso por yuda, eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel. Den tempo awor mi tin un Salbador, mi tin un Salbador. Den tempo awo mi tin un anker, mi tin un anker. Mi ta sigur, mi ta sigur, masha sigur. Mi ta ankrá ariba e roka fiel. Meta nos Hesus, eso por yuda, eso ta fiel, o sea sigur, o sea sigur, di ta ankrá ariba e roka fiel. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda. Duna tur ku amor na bo Señor. Hay un gran necesidad de una reforma entre el pueblo de Dios. La condición actual de la iglesia nos induce a preguntar, ¿Es esta una representación correcta de aquel que dio su vida por nosotros? Joyas de los Testimonios, tomo 1, página 4. Dios nos está llamando a una reforma y un revivimiento verdadero. Puedes imaginar cuántos niños hay perdidos en alguna ciudad. Puedes imaginar cuántos ancianos hay olvidados por algún familiar y los abortos que hay en nuestra actualidad y cuántos más habrá, quién les podrá parar, quién les anunciará, quién les predicará que Cristo viene ya. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció.